Odvolite mense srca, hvala su dosu kirinđavan te uzvišinale su boronave su cesu, te darama reširite molnale te rodale su blagoslova mense to. Hvala ti, Gospodine Isuse Hriste, što si nas sabrao u ovom broju, oče moj nebeski care, jer si govorio gdje su dvoje i troje, ja sam tu pored njih. Hvala ti, Isuse moj dragi Hriste, što si dozvolio da tražimo ime Gospodina Isusa Hrista, da tražimo da dođeš pored nas, oče moj nebeski care, da nas vodiš na ovaj svetski istek gdje sada smo trenutno, oče moj nebeski care, jer smo u ovom svetu samo prolaznici, Isuse moj dragi Hriste. Ti si onaj koji će suditi svakom čoveku i čekamo tvoj drugi dolaze, Hriste, kada budeš došao, oče moj nebeski care, na svet, Hriste, ali ne onako kao što si došao da te ubije, oče moj nebeski care, da te tepavi, da sve radi, a ti si pretrpeo sve radi nas, već i doći, Hriste, da sudi svakom čovjeku, oče moj nebeski care, i ono što je radio na ovom svetu, to je njegovo delo, Isuse moj dragi Hriste, jer ti si govorio da si ti put, istina i život, da nema drugoga, oče moj nebeski care, da si ti taj posrednik koji će nas priznati pred svojim ocem. Hvala ti, Gospodine Isuse Hriste, što si izabrao mene da sledim tvoj put, koji je jedinstven put, oče moj nebeski care. Ja te molim u ime Isusa Hrista, blagoslovi ovu službu, svakog brata, svaku sestru, jer ti ih poznaješ, oče moj nebeski care. Ti si im dao srca, Hriste, ti si im dao tela, ti si im dao dušu i ti poznaješ njihova srca. I otkloni svaku nevolju, svaku barikadu, Hriste, od njih. I pomogni svakome od nas, oče moj nebeski care. A imamo svaki svoju potrebu, oče moj nebeski oče. I znam da će slušati moju molitvu, Hriste, jer si sa mnom, Hriste. Ja te molim ovo i blagoslovi, oče moj nebeski care, da nam bude u veri Isusa Hrista u tom imenu. Ovo sam te molio Isusovo ime. Amen.
Свето Ана, повесе покорините са. Ана, това е силно, баро и яко, Господи. И ако касте перела са, Господи. Ана, Исус, нека бъл, Господи, милост, нека бъл помазание, нека бъл заштита, нека бъл присутност, бичалто гласо, бичалто глас, бичал, Господи, изцеление, бичал, Господи, снага Ти правда в небо, Исус. Благодаря Ти, Господи, jer čekaj, Gospodи, da što lice imena na mene, i čekaj da to lice uvek kada Tebe nikama da naroči život, i čekaj da Ti dobrota i milost vola tuda, i učarite narodo, Isuse, ale se blagoslovi, Ti i vodim duhom Ti milost, Gospodi, i namarevile, Gospodi, ne namarevile, ne dejame, Gospodi, snaga, Gospodi, za čuvam godice po sve, uz višina, i Te da slav, Te da čast, Te da veličanstvo, a su stiglo, Marona, Ana, Isus, jedino Ti do, a su sao narodo, a su pomoć, a su stvorenje. Hvala Ti, Gospodi, sa tu na vesti. Hvala Ti, slava Ti, Isuse. Ne na vesti, Isus. Amen.
neću služit drugom Bogu. I sve svog glasnu, Bože, želim samo Tebe i Duha Tvore svetlog milenu, ja žrtvu O Gospode, hvala ti da še priđova delo di Isuse Hriste. Da zahvalinake, Gospode, da tu imam predivno i silno delo, Gospode. Tuđe ne dela, amare poteškoće. Tuđe ne dela, a meni se potrebno, Gospode. Nije rab, Gospode, svako bilo dela. Isuse Hriste, tu dedo ko si potrebno, ko svako bilo Isuse Hriste. Amare vi lep pravde samo tu ti, Gospode. I samo tu šajte deo koja se je potrebno, Gospode. I samo tu šajte ispuni ne, Gospode. Se dotakni ne, Gospode. Te čoreto puno blagospodje, Gospode. Te izline, Gospode. Od Duh Sveti neka logiri, Gospode. Neka do prava stvari delo, ko pravo vreme, Gospode. Tu je na vam ti dodati. O žalosti mesecima, ne, Gospode. I sve ako su mene, Gospode, ki poteškoće, ko problemi, ko žalosti. Tu je na vam del silno, ko vam daješ u kazi. Tu je na vam radost, koja ispuni najedeva. Je tu ova nakljando, ki javlja ki pun, Gospode. Ja meni dim žan način da, ja meni ga na kapu stvarja, Gospode. Ali nakam teča vemen, Gospode. Već to vem jencer, Gospode. Već kao ti ne, Gospode. Već ki ispuni ne, Gospode. Već ka dotakni ne, Gospode. Već kao ti neka pravi ljubnija ko te na ne, Gospode. Ko navala kao ti, Gospode.
Jer ja prodao delo to vojstvo. A su svako isceljenje. A su sopa so šletine. A su sopa so medverim jada tukade. Jer tu njena vam Gospod Bog koja čorela. Ova na dela samo džan me čorela Gospod. I tu njena vam Gospod Bog. Ko to svetlo silno nadjela. Jer će nada tu njena vam divna. Ova dela šukar darija pečovenge. Hvala i slava tuke nema, jer gdje? Da slavi na to silo nauke, da slavi hvala tuke, jer tu je na ovakva prebivi najdeva, jer tu je na ovakva tego, tu je ispuni najdeva, neka to navodi, ko to sve to namoli, Gospode, amen. Oh
finalmente Омаро поглед, Господа, секој телинџан, Господе, тој е забавено тело, Исусе. Дека то свето радно сделано на мене. Нада маре хера, Исусе. Бог прописерата, Исусе. Бог пропина вас силно драго се животното народу, Господе. И Господе те ране кога и света. Кој те лафива кери, за да телејано болест, Исусе. Дете вера ние, Господе, те приминемо исцеление, колеги потреба. Чим помило, Господе, мати су дедихен, Господе, да птулејано болест, да птулејано свако бол, да јаджано излечение, Исусе. Да се дотакне, Исусе. Чини, Господе, Вие. Варјари вера, Господе. Право јаша, Исусе, те приминемо те приминели, Исусе. Те авели телено това со тувеч јан, и со тувеч јан, Исусе. Благо си Исусе. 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 По милост да благослови. Алелуја. Алелуја. Алелуја, Господе. Okup zajedno, utešajanje zajedno te slavi namare, deluje kroz ekva slavljenje i okaljaju penjakula pratinenami po internet, kola zajedno mencarki, ko zajedništvom vođi do delima, gotovo je kravih stvar, jemenje šetvo je krav blagosloveno služenje, ko slavljenje, što smo ga ovatio je krav, instrumentima i tako dalje, te delpe hvale i slava su do del. Tako da mena dje slavinđame devle sa kla instrumento šetoj kravi slavinđame devle ma regla so
Со дели веома важно те славинелно колен остворин джал дживде бичи, амен, сар народо колен очекуини сваконе, амендар, те допеле хвала и те величини по лесу свет драгоцено нам. Така да два иманген тук е бари привилегија. Мера до њама стално и стално на некако ме комисоа два ке славина е девле, ке служинавам го делко славлjenje, пре него туđина ке девле со лафи. Манги овој комисоа вала на неки начин со делу умогучинџам ге ва благослов. Со умогучинџам ге дела ва шајте кера приступа нолесте то воламен амен сар мануша шајте кера приоритет те славина леба реџи дедевле. Ер англолесте англоџив додел авдие док служинџам амен тердине милијарде анџела. Кола шајте кера на нелен крај, а со људско број, але ла безброј анџела, кола славинене џивде девле, терџовена анго џивдо дели хвалинене девле, и сваког тренутко пене на свет е Господ Бог, диве рад славинене и величинене џивде девле. Тако да мене дедок славинџаме девле, тоа квартан шајте керав, одевела маро слављење, док служинџама со џивдо дел. Емо анđелско слављење, двај ме лафија, ва меја џар сматринава, чула еднако, jer со се, о анđелја, hema men, sar manušake slavinđamav djedevle, odevela va uzramnini, so se dva odelu činili. Dragole se te šunula mendar, amare životendar, te šunula mare glasija, amaro uzdisaj, amaro veličenje su amen veličinaje dživdedevle amare mujencar, amare srca i džala dvako presto so dživdodel. Jedva nešto so odevel u jedunini, jedva nešto so jango dživdodel drago, a men tu njama dla manuša, men tu njama dla osobe koja njam izabrana ili semene dja privilegije, tako da vajan tolomena dja radost, i vajan tolomena dja punina, i vajan tolomena dva šajtova krav, esako šajtova krav ispunjenje, esaki snaga, da men sar manuša, ter Giuanglo dva barodea, slavinale, veličinale, je marodel nego kva najbaro i niko našti olaje. I niko našti šajteva krav tu zramnini polaje, niko našti sar ov i amena leba redevle slavina. Nekole se na blagoslovi me i uzviši me. Slavo lese. O qua su mangamete podelnate devle su lafe, ovako evanđelje po Jovan, pa kere devle su lafki, 5. glava. Евангелав дете вакерав тоа догаѓај, шајте вакерав кој тоа Исус Христа ло и на клокроз за два, шајте вакерав крај. И јек интересантно ствара дали Исуса раки јек хемануше. А ке да раки Исуса да немануше Исус ке потпуно разуминоле се потешкоće, потпуно разуминоле се проблеми. Јек сарсо вакере да лесо лафиџи ко Евангелие по Јовану, а ваде синџапе ке дја бања вакере да лесо лафи. I njeliđike banja je dja banja vikinđabeđike vitesta. Je da riđike desinena pi njeliđi se čudi, ali ko određeno vreme. I je da rike dja banje njeliđike narodo na borbe narodo. Izuzetno ćike njen manuša kula njeliđike bolunjenati sušica, sušičavi manušačike im hroma manuša. Kula našti njete piren, manuša kula njeli šajtove krav morandolite živinen kojeg stajnje šajtove krav ko odarja. Котени нjelен снагате покретинемпе. Евангелата е кратите девле со лафика до Господа да ричи ке ек деве на кло, ке дја витерство бања, онда кој су сретине ке мануше. И веќе Господи ке ди крало ле обештиночке кова по одар. Или ке спомини по одар, ома глатева керипе, болje речено бештино, тело ек чебе шајтева кера. Тело ек танко те морандула тете преводини време. Пошто овнеш нијете пирал сар ли овало да те мешајак на те предпоставина сар овало да те. Веројатно некој анđале да те. Овте женини пе сигурно не жени џапе, пошто на неки начин овни не способно те женини. И на неки начин можда олеси родбина анđеле да те. Али ке анđеле олеси родбина она чаđеле да те, сосо не чаđеле. Jer овнеш нијете џикере на ова време, кадо па ни биње за таласинипе. Jer dali Библија керинге, kad bi njoj vremeđike o anđelje odel lično bičale, a vrlođike za talasino pani. I sa ko bi nje prvo huljela ko ova pani. I kaz bi njeđike ova panike dja banjeđike pljusnonile, a vama nuž bi njeđike vrla zdravo, mađike to hlap bolest te bolovini. O primili bi nje o izlečenju. I jek interesantno stvarđike, a kvama nuđike beštino dugo vreme da te.
Дуго време, а да те бештино. И Библија кате на вакеринге да ко бештино масек, диве дуј масек, трин масек. Него вакеринге да ко о Господ ке да рекале, дикале кој е тешко разочарање. Дикале да озолесте нико ни няле. Веројатно леси фамилија, а джикерджеј креми пенџе на штејаменте джикера аква, ке те огромно народи си. И ке зателасили певапани ко прво прилазини. Огромно бари гужва нjelе да те. Еро народу, але те приминем помаро излечење. Евангелите од кратно ги може да лама нушач хаджеле и пенџе, а мени се амена маре буча, а мени се амена мари породица. И се амен со старвањаните бринана штито ватува кате. И онда он напустин джеле. Евангелите е крајек ствар. О мануш, а со мануш никад не штито до краја верно. O manuš nikad ne štite razumene manuše se potrebe. I o manuš nikad ne štite razumene manuše se muke. I o manuš nikad ne štite razumene manuše se bolovja koja ova kariko život. Mako mora vati da si nipe familijarno da. Pale men ne štite razumina di se problemja ke nekojeg manuša kari. A mi šajte šunala problemja. Koji trenutku šajte rovada. Šajte perena men da rasvada. Ali u kva problem koja va manuša kari? И ова парипе која ова кари, никој мен да не штите разумини, никој не штите сватини. И кој тренутку шајте во крави, а мен сар мануша која шунададва, кој тренутку мен шајавајте бистрада. И кој тренутку ле мануша шајте на пустиналеда. И на неки начин те наволнаме на брига лесе, него те дикамаре преча посла. И едва е нормално шајте во кравке манушенго живот. Е дали со Господ па кери ек стварчке. Мо манучке ту здини пеко мануш. Никако. И оделва кери чака да речке проклето манушко оздини пеко мануш. Никако на валяни тола не узданица ко мануш. На! О мануш и само мануш. И менју мануш. И ту њан мануш. Амаро стање, амаро узданица. Валяни то само ко девел. Мадик те паше најбори пријателje. Мадик те најбаре фамилја која може ситу. Сава шукар и одела чаджава. Али окула стваре со вањани то животи. И то решење со те проблемија. И са окула стваре со вањани тавенте животесте вањани то лично Исуса е ту то однос или то живот. Са со мучини то вањано лесте вакири изнад свега. Ти зли њето англо лесте. Те переко коči anglo leste. Te penea dva lese. Te моли не Исусе. И ме би ни молитва вакерава, нешто со би не вакерава со Исус. И молитва разговор со Богом. Ко тебе не шајте вакере со Исус те проблемија. Ко тебе не шајте вакере со Исус те потешкоче. Има галте вакера ке ствар. Ко тебе не шајте вакере шукар стваријате животе се со Исус. Милијарде ствари алемаре животенде шукар. Ко те вањаните вакера со Исус, хвала ке Исус се со алео шукар ствари амаре животенде. Хвала ке Исус се со динџан шукар ствари амаре животенде. И ке да вено парипе стварите вакера Исус со Исус. Ера мен ви ки менјам, те да хвала и слава со джибдодел, и ко шукар, и ко лоше. И коliko те налази на мен. И саве проблемија тоа е на мен. И саве потешкочи тоа е на мен. Ама муј увек нека те джол, ко захваливање со джибдодел. Нека маро муј, изнесини хвала англоваба родевел. Nek iznosini hvala anglo neko koja je odobor odobor silno, odobor moćno, odobor šatva kravu uzvišeno devel. A i te tako i sile osjećaja su to životi. A so volini tu. I te tako i kala to životi diverat. Pratini tu. A baba rodevel. Dok se ovaj opazini tu. Ovna sovela. Ker šta je sa balo uporno pratini tu. Kuri džaj. Kuri piraje. Da li džaj kibuti. Da li džaj te kričinetu da riko pijec. Otar živinaje. Ov tuva. Ov nikad na čajtu. Ole su pogled na to životi. Osluga devle su David penđačke devla. Konju mete di kemo životi. Konjum di keme su tumo životi. Di ke dani noć di ke di ke. Ali da li su se odelvoli nima duše. Su odelvoli džaje Davide. I da li su i ljubav
на престанинџате, владините, живини, а со целокупни ljudски rod. Jer da vle solafi va keri da odel volino sveto. I Biblia va keringe da vle solafi džike odobor za volinđao svetu da dinđađi kepe čave. Ko šajte cidltu te da vle se va sta. Ko šajte od te cidltu te da vle si ljubav. Niko. A so odel volinitu. Ako Isus saloki pu zbog tuke. Onda niko više ne štite odbinitu tođi do odel. Odel volinitu. E da vle si ljubav ogromno bar jesu to životi. E da vle si ljubav bud bar jesu to životi. A dja ljubav agape ljubav. I Biblija va keringe da ko volin me vječno. Nikad kraj a si dja ljubav. A dja ljubav kola mem to gdje doživinala. I kroz koja ljubava mena gdje doživim džamije, gdje kroz dja ljubav i sjemen milost spasenja. I ali se valja nema da uzdanica to samo ko Isus. Samo ko Gospod. I onda di kakva te važna stvar kad u Isusa vla. Kas primetim džada te. Neko koji kokoro. Neko kad niko ne njelu zoleste. Neko koja ča do. Koja njele lese pre. Telo lesteva udar. Gotovo sutino. I onda sa baluštino. I ponovo vlije krat. I ovo ponovo da te sutino. I sa baluštino. Verovatno molinđa milost te halmaro. Neko te dълне маро. Možda verovatno rodinđa milost, no neko lese pani. Te pijel. Еднаш ние те покритили пе. Ало Исус. На джолоко авер народо. О вероятно дикла остане. Али ке диклале мануше. О Господи ке разуминджале. Разуминджале ке да. Веќе ке дуго пратини. Разумини ке коле со срце. И о Исус разумини то животи. O Isus je te tako džanula te muke. O Isus je tako džanula to bol. O Isus džanula tu so dukavatu. O Isus džanula so едва со тут мучинито. O Isus džanula satutar. I o Gospoda kaleseva ke džažike, magaređike to je zdravo. Ali ćeke ne pokažem dža pulicete di kale ko je ovdje. I ovdje ne so penđasu Isus. Jađike Gospode. Magalađike. Ali niko džike na neti dolđike, ti garima džike, ili ti kerima džike, ke davolo džike dva panite plus noni džike, te mu kълma džike, te bi njovava zdravo. Očekujni ponovo to manuša, dva manuš. Očekujni to manuš, a dva je manuš. Često puća meno manuša očekujnja to manuš. Često puća povredinave na sudi se stvari penadi, kjali su ke džame va manuš. A ča džama. I često puće izgovori na ista stvari umjesto te kako devel, te pena Gospode pa tu nja najbaro. Amin te Joan go deli pena Gospode, a če džama kva. Gospode, सबके stvari da si džepe me životesti. To je सबके me najbližnja. Povredin džema, umjesto te kako devel. Je kva manuš isto džarva kjere su Isus, a su develva kjeriđike, na neko džike. A двајо мануш ко валяни и мангела толке мануше со уздање толе мануше, ко мануш. Ало Господ ке дикале кој со го стање. Без обзира коле со стање и без обзира ла лафија осова кержа. O Isus razumинджале со парипе и само ек ствар пенџале се. Дике шунма. Леđe ке авато одар. Уште ва кери џаки. Уште Исус ва кержале се. Леđe ке авато одар. Аваđe ке кога ту бештињан телолесте. Aquela lele de que acarle tu. Acarle que na tu. Tu de qua putinhale zavis no lesta. I njane tela te pre. A da te sutinjan. Bio lesu na štinjete ove. Ale k nalo vreme tu lete do leva odar tvo. Tu te karekna. I ten džao le. Tu odvat problem. I leva šetove krav nepokretnost te perave. Ki su se sonavite džanglav. Ima gavateva krav kek stvar. Ovi su sad djevi kinđatu. И тут имам. Това послушна се да вле со лафи. Това послушна се да вле со гласо. Те мангате шунај да вле со гласо со маро животи. Која кери да сашајте чинини. Која кери да нијек проблем на штитете Джолан Глолесте. И мангавате окератно ги сусе со гласо и лафи мочно и силно. И нијек болест
И нијек проблем. Наштите терџолке до Исус нешто вакери. И оке два керија мора то вел. И оке изговорине морате покоринипе. И оке два кеџакле мануше се лето кревети. Ледва одари джале. Уште јакарле ту. Исус викините овдјета карева проблеми. Ки верам во Исус. Ту штеј. Само год проблеми толту. Навишете живи некова проблеми. Навишете каредва проблемите чуелете латуте. И то врке вашу кар. И те размислине па мегњунко проблеми, паромо проблеми. На невише ко те решинеле. И меле проблемајка живинав. И ава проблеми кол манцар. Можда до краја живота. И ако џар мислинџан, и ако џар те хранинџан то животи, ако џар хранинџан те мисли, ако џар хранинџан ти душа, онда вака живиненото животи. И ава проблеми качол те животесте. Але команганте шуне Исусе со гласо. А команганте шуне до Исус и силе решење со то проблеми. И те пеноќе уште и ле ава проблеми. Која више на неле власт на туте. Него ова проблеми те перел. Те ноле авторитет на туте те хранини ти душа. Него е девле со лафите хранини мисли. Е девле со лафите хранини ти душа. Е девле со лафите вакери петуке то унутар тутар. Е девле со дух те охрабриниту. Допустине девле со лафите изговорини пете животестар. Те ово гитло, ти утроба. Те шуне олафи Исусесе. Клака вакери ке мењу туа мадара. Ма бринена со ништа. Лафија клака вакерел. Исусе со лафи. То свето писмо клака изговоринике. Те балаген джум са те шересте. И меѓанава те балако бориси туко шоро. Ма бринин ништа на штитолке. Допустино Исус те пенонке. Мењум то дад. Која волина ту неизмерно љубевљу. Допустино Исус те вакерике те животи. Да оптуа до краја света. Допустино Исус те вакерике да заштитини ту. Допустино Исус те вакерике да ништа наштити кери ту каде оптуа. И нико наштите терџолан глатуте каде оптуа. Допусти на два лафија те клон. Те душатар. Те хранинен те мисли. Те хранини ти душа. И онда два лафи. Коле снага. Та ноло благослов те животесте. Та ноло успех те животесте. Те перол свако проблем болести ако вањани. И есте ка перол. Јеле со лафи силно и баро. Ава лафи джидо лафи. Ава джидо девел нем туколе стужнале. Овио Исус. Овио Господ. Ово дујк постунџа. Овио Алфа и Омега. Обуло. И после 3 дни уштино. И оврдинџак. Ко царство небеско. И беше с десте стране Бога Отца. И ови владар. И ови краљо. И ови царо. И ови оквакуа нико саролесте на штитол. И ту служнале девле. То девел баро. То девел Саша те решини. Веруј на се девел. Веруј на се девле со лафи. И девле со лафи силно. И Исус ке створинџал свето. Створинџале речима. Ми неле граđевина. Ми неле сараменте дуате створина да е кери вањанингет панџене или деш. Те пена демо блоко. Дема кваите зидона. О Исус градини речима. O Isus izgovorini. Pila Nikol pu. I dva ovela. I ovela i pu. I odelđike stvoriničko nebesija. Neko venđike nebesija. Kolara staviničko svodne s vodom. I dva dovela. Kasnije odelđike počinite je izgovorini reč. Savoređike. Neko velđike sasopirala ki pu. Sve što gaveže na zemlju. I kova trenutko. Ni njele životinja pali životinja koja stvorim džab. Nego odmah sa životinje stvorime. Samo ko lafije devlesu. Ке дови изговоринџа. Ке пинџа неко вел. И едва оло. И магалте од крајот ствар. Одевел са со створини. Створини речима. О створинџа речима. И едва морам до тоа вел. И джанеле су магалте од крајот ми ствар. Кој нјело реч ко стварење? О Исус. У почетку џи ке биеше реч. Ова пише никој еванџелие по Јован. Та реч ке беше у Бога. И Бог беше реч. И Бог беше реч.
Бог беше реч. А ваде ја створини. А ваде вела валаки Бог. Кошајте стржари, те на десини по квасова кери. Ико. Има галате ваки рапни гек ствари. И ке туко Господ. Исусе со лафи, авторитет, а со то животи. Исусе со лафи, нешто со ваљани, те животе се. Остворител, која створим джа, са покорини полесе. Ја гледате ништа на штитете джо. Нијек сотонско барикада. Кад њо кипу, о демонја монинджеле. Маби чаламен джике ко бездан. Маби чаламен ко пако. О бездан представино пако. Него джике би чаламен ко глабале. И об до пустини ленгева. Ди се манушена раки джике безсумнична. Кола и njele ко паре проблемија. Он наредине со ди се демонија, ла демонја. Отступинела. Джана! Со се! На штитете джовенту со проставенемпе, а се девле со нареđenje. На штитете джовенту со проставенемпе, а со лафи е джиде девлесо. Има гатово крајавик ствар туке, има анге те не права. Менто служна е девле. Араме! А дале силно не и баре девле. И менту и ням народо е девлесо. И менту и ням викиме, шајте кратко благослов и присутност е джиде девлесо. И менту и няма дала народо. Кола живина ки снага и ки сила е джиде девлесе. Тако да мен, а два валяните храма ама животен. Е девлесо лафи. Тоа е авторитет. Е девлесо лафи на и промена. Ава Исус. А това е Господ. И девлесо лафи увек валян толу доступно комаро животи. Приступачно. Или а на менде толе девлесо лафи. И едва вакиро Давид. Джике девла, чуджун джике то лафи. Ме срцесте джике. Е на грешинавки. А онда вакиро Давид джике девла, то лафи джике чуджун. И ме мосте джике. Тутар те вакира. И магато е кравек ствар туке маки. Оkoa и силе девлесо лафи ко животи. Он ника накам те тржол, а ти не вакери то величина, ти љуба, ти доброта и ти милост е джиде девлеси. О увек ка вакери адатар. Со лафи, од джидо, живини, анолесте. Jer ohrani džapo životi e джиде девлесе лафај. И онда вакери девлесо лафи ке да двама нушли ја одари ке деловсе. Бут народу джике лепо челеджике. А вдие джике субота. Туле джике то кревети джике джајке. И опен джа со народу. Окоја джике која излечин джама. Опен джа джике те ламо кревети и те джаб. Те лав джике ва одар и те джаме. И онда Исус после неко време ракиле. Ја ракиле ко храм. И олеси джике пенла. Дихајджике и њамджике са столкана. Води на чуниджике. Те на грешине. Видиджике сам си здрав. Иди не грешке више. Кеш ти као ова мануш да колео Исус излечинджале. Ово он на кова трудко джике ме дати изјавини. Дали излечинило Исус. И онда джике фарисеја нападиненале. И онда Исус вакери екстварджике. Модаджике радини. Свако диведжике ме радинал. И ке да кажаво Исус. И ке напоминджаджике. Да меđike njum поборо и субота, једечке синчо вечи джике од суботе. Ондо народо, више нама гледате дирнелни или те мударелни со вакерджако и тренутко да ки ови со излечинджајма нуше суботом, него да лесо со джике еднако джике узрамни джапе джике девла. Ова те објавини да овие два објавине ва единство, едва еднакост sa Bogom ili sa Otcem svojim. I nešto so, šajte li ka, da Isus, Gospod i kralj nad kraljevima, i dok je ovi Bog. I ovake što je Jevreja,
И те тако джике ла народу, мангеджиките му дарелне, со градини педжике, еднако е дева. И onda тоа крав туке манге важна ствар. О Исус, големе служнале. О идеал пеле право. Дали ту веруњае доис? Дали ту вака рајкото срце? А вака поможинке, ако ту веруњае, а со те пут, стари колака венте животест. И магалте крав ке ствар. Олу е кавен кото животи. Проблеми е кавен кото животи. Ова ќе жада ковенава. Али джанелни со магалте крав ме ги ствар. А глатуте, пред го тумоли на Исусе, ове чела проблеми а решиноен. Еров джанглатите. Еров правола друми. Еров правола друмо коте на не друмо. Jer ko te ni napostunđo drumo, kerelo drumo. A vaša injete li kako je Mojsija so vreme. Da ne drumo ste na klpe preko tog mora. Ali del penala so Mojsiđke, Mojsije pođinen. I o Mojsiđke penala so narodte pođinen, a onda delčke pravolo drumo. I magalto je kravih stvar. Tu ti si to vaba rodea. Kole tu služinale. Kole se ništa na ne nemoguće. Kole se saj moguće. Jer gdje magalto je krav tuke. O послушно родеа. И ледва проблеми, више те новете лолесте, него те тангла. Било се проблеми мадара. Сај паре потешкочитове мадара. Ови туа. Кеди ов туа, ко шај против туте. Ко од вас шај против туте? Ко шај те држал против туте? Кеди у Исус туа. Ови туа. И ова кеджа. И ева сам с вама у све дани до свршетка света. Želeli su ko vas tih medika. Eke ne nade. Menjum tua. Do kraja sveta. Šalte okreja vas tih tuke vdje. Makar tuke. Ajde teljer to šoro. Penem tu marona. Izgovorim to nam. Povane teljer to šoro. Pen ad vas o sova kerđo Isus. Eke pen. O Isus penala. Eke menjum tua. Do svršetka sveta. I to napominate to nam. Neka svako te napomini po nam. Isuse, Isuse, tu njan model. Tu njan mancer, Gospode, do svršetka sveta. Hvala Isus. Aleluja. Neka ol blagosloveno to nam. I tu njan mancer, Gospode. Kol proti amende, Gospode. Niko. Radunjava su njom tuva, Gospode. Radunjava su šajte doživljam тут, Gospode, me životesti. Radunjava su šajtolma dva blagoslov prisutnost na tuti Isus. Hvala ti, Gospode, slušajte uzdanjava na tuti, Gospode. Hvala ti, Isuse, kad na nešu kar stvarjame životesti. Slušaj srčavoti rinava na tuti, Gospode. A teba sta uvijek oveno otvorena prema na tuti, Gospode. Nikad to lice ne irinaje mandar, Gospode. Nego to lice nikalamo životi. Pриступи, Господе, sa velikim ljubavlju, sardat prema lamandi, Gospode. Koja dolajemo i prigrlinajemo, Gospode. Često puta čuđanimo ko to nedre, Gospode. I šuđanimo, Gospode, dok molim džumtu, Gospode. Šuđum, Gospode, ti toplino se ti džum kad ja ne, to ti angaljat pli, to nedra, Gospode. Koja ohrabri džanima, Gospode, i vake džanime, Gospode. I hvala ti, Gospode, djema se okva skup. Koja, Gospode, tu pokreni na te duha, Gospode. Jer to duh je dva koja vodini me, Gospode. Neka, Gospode, bila blagoslovena to nam. Hvala ti. Aleluja. O Isus tua. Olafile su sile autoriteta na to život. Olafile su delotvorno. Ovi najvaro. I tu ti si to vadeo. Amen. Amen. Eto šta tu je, moli nam. Nigdje ne džaš. Jahve. Isus. Jahve. Tu njana mencar, Gospode. Gospode, tu džanaj svakom amaro životu, Gospode. Džanaj, Gospode, amare slavosti, džanaj svako stav
poteškoće, Gospode. Žena je, Gospode, kad kod Te njam, Gospode, često puća, Gospode, ki prevara, Gospode. Kod Te, Gospode, a ovako sa ko стані, Господи, те, ker нямко проблеми, те надикана туте, Господи. Леште дикава проблеми, Господи. Исуса рекламануш, кога шајнете дикъл по проблеми, Господи. Кога нjelетело лестева одар, Господи. Често пуче ням менаджари ням, Господи. Jer manуша ням, Господи. Али туј ням девел, Господи. Кога, Господи, джанаја маро срце, джанаја, Господи, нека намари мисли, кед залутонена, Господе, кед надикена на туте, Господе. Али фенанге, Господе, лен ту маро одар, лен на два проблеми. И која ма лафи, која и силе снага те шунале, Господе. Това послушна и те починате пира, Господе. И ова проблеми, Господе, тол тела менде, тол уништи ме, порази ме, Господе. И те ноле виш утица и вече ова проблеми, Господе, те навезуини мен, те напанала мен, Господе. Вече ова проблеми те кара, Господе, те фрдале, Господе. А донесе ке то гласо, Господе, објавини пе мрежа отенде. И нека, Господе, то гласо увек живине на менде, те бишај шунале, Господе. Храни на мен, Господе, те духа, Господе. Храни на мен, Господе, те лафај, Господе. Нека, Господе, то лафи живини овела, а мрежа отенде сарпани, Господе. Jer to lafi izvor, Gospode, a dva tunja Isuse. Izvor života, Gospode. Jer to lafi džido lafi, Gospode. Jer to lafi silno lafi. I to lafi, Gospode, kova, Gospode, sami nini, Gospode. I to lafi činini, Gospode. Slava neko tu, Isus. Ena veste, molim džam tu, Isuse. Amen. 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 Šajte viša. Amen. Ако си дек питање, пењал. Шањал, ако си гласо, аменца прекало интернет, пењал пеља. Ако њумле нешто, шајтова кера нејасно, не нема окоја не мислено да би објаснил фино, али на неки начин не се ствари можда нека се неле јасно. Шукарте почнува, а те управо Далибор да, која кад поможнава, те делина на неки начин ава објашњење, со се два мангава тоа кера. Тоа длајсав ке ствари. Те не би njamena кра човаковек шајтева кера несватање окоја со оделма глјатева керим го Господу Исус, и онда те не човаковек шајтева кера неразумевање. Кед кавањанин ги девле со лафе, со маре стварија, а со мари победа, која Господ веќе учини джа. Jer lese valjaните вакера, мен ням кангери пене права. А мен никако не валјани тола ме нава проблем што се тиче непријатности. А мен ням кангери. А мен морате кераме неке ке. А мен мора туајке ке се пике. А мен мора туајке ке се рате. Jer da lese на валјани тола ме нава ава проблем са тиме те прилази најке ке се. И ко сао ствари, ко питање и било. А лесе кој си декне ясноча, јако шукарте вакерен. Потребе, ако и си молен туен манги, молен не кангери, одел джанла злами потребе, место се моли нама. Одел веруња дека чинина два, ме моли нама ки, чор манги пен. Молинава ки вера суди се стварја на неки начин. Веруњава дека ова делка дала е ова студенко чини. Што момент мен манги исто ме ги нешто путко што ва зањо време починџумте приклади нама, значи наđена свој разум. Баш, камал намена со микеда. Јек ствар со мангатева керат меге. Кога су десини пе која мари живоча. И джанеке да мари живоча фамилија не се ствари. Било саравена на неки начин кој се потешкочи. И кад на неки начин на мен дика два дел. Не мора джар са те дика. Пошто ке дика кој центар, кој ова дел со десин джапе, онда мен со дика, само проблеми. Ел тако? А ко мангате дика ко благослов, а мен морате дика глав со каде десин. А сар дика ван глав. Ки ја мари вера. Која мари изговарање лафија девлес. Тоа маро муи, таа маре мисли, те хранина.
И kada džarka hrani namare, ako verom, a dja snaga problema, ili dja sila problema, koja ne mora životenje. Oj postepenost smanjinipe, pošto amari životenje si vera ko šukar. Na neki način, a dva problemi, koja di kale. Dike, na čolate, a koja nekadi njama džar, tele, kjer njama problemi. Eva problemi budbaro na neki način. Ali kad počinate veru njasu, Gospod, kad deluino lafe devlesu, onda me počina na neki način tu šta? A dva problemi, so činini, perala. I onda ovo više sodi kamen posle. Kao šukaripe. I sada posljedi kao šukaripe, kad nakava preko tog problema, a onda, i ja vrlo šukaripe džanolni sad, kad veru njasu Isus, i kad pena u loakva so me molinđu, de si džape dva, od eldin džadva, edva. Razumijemo? Ali da lese menge vanjani, vera ko lafe de vleso, izgovaranje reči Božje, delovanje sa Božjim rečima. Često buče kad njam ne vrzna, ne mora ti klova maremu jendar pogrešna stvar je. Neka blagoslovini pe, a maremu jendar stvari. Mislim da kad rešinao problemija su ovakera grubo, ili su izgovorina sa grubim rečima, nakam samo na probleme dva. Ali kad počinate blagoslovina, i kad počinate i klon mesto arman blagoslov, mesto te vakirao kva p su ne bi vakirao lestera knati klon, blagoslovina Gospode, jako nja nevrzno da počini te perala loše stvari. Jer bar jolo problem kada meni izgovorina grubo rečija, kolana ne pale da se volju. Koja begna mestininki. Ali kad najpočinate izgovorina lafija, a veno šukaripe. Jer ko maro mujte žola o šukaripe, ema lošnipe. A maro muj buti sile uticaj. I si uticaj. I nas samo u celokupno sveto ležini kod dva. Sokava keri omanuš. A dženeno je sova keri omanuš. Džike. Svi kao te manuše su mu. Okvasuju srce perdo. Dženeno navadu Isus svake dža. I zavresu ovakve. Čekaj, džike srce puno. To izlazi iz usta Božih. Ako manganti dike. To srce. Perli da vresu ovakve. I pa nek stvar kad spominao da je džike. I to izlazi iz usta Božih. Dženeno su mangat svoj krat mi djeke nakala. Ako manganti dike da vresu srce. A rekli ki Biblija. A vaj da vresu lavi. Ako manganti te gradine ko srce da vresu. I te raketu tutke da vresu srce. Ka raketu da ko Isus volinitu. A va lafi i sile snaga kroz i Biblija. Dike da vresu srce kroz i Biblija. I neće se buče čak zamisli nadva, a nam je slika. Da gradinoke da vresu srce, a onda otkuca i srce kod te da vresu srce kula, a onda li kao da tega to uzdo da je prelame, ljubim te ljubim vječno. A dva i Biblija. Me je džar nekako ova zamisla. Svako si lepo misao, sar prilazina godel, sar čavo. I me vaj si ima džar, sar ke me misli, sam komu stav, a godel. Neka odel blagoslovinitu men, svako si ima na neki način razumevanje, sar prilazi na Anglo Maro, nebeski otac. Ali, sar goti prilazne, volim to. I se rešu karte. Volim to, Isus. Amen. O Isus volinitu men. O Isus volinitu men. Amen. I sile dek pitanja, ako neka molina so moliti, a so problemi. Me penđu molinitu men mange, zapravo me kerese, mange, me porodicake. Molinitu men na so Marije, kad spominao porodica, znači mislim oko celokupno mlo. Pravo, jaško. Laj se oke stvari, jako šukarte mol name sar jenge džar. Ne morate vakera. Odelki kaliko šukar. Ka mol name. Ali kad se siko srce neka molina dojse. Ne morate namete molinavi ili bilo ko mendar, od Dalibor ili bilo ko. Ti izgovorna. Kad se siko srce. Te moline su okla stvari su ovaj keđa. A kad se siko srce neko što neka molina. Ako neko doživlja va vreme akana, a vaj postaknjivanje to odevea, da djavo svoga najte molini, a su ola problemi. Ili su ola stvari. Koliko što te molini, pedalice? Ti tu neko srce? Tu me penja? Ajde, molim te. Zahvaljujem ti Deva Slovo, nam ti ide. Isus, vam Deva Bušukar, Latvija Deva Slovo.
Amin, molina dela. Iro, da, Isuse. I žena dela da ti kane svako problemi pošukar. Dela molinatu, amen je zdravstveno delo. Svako ja te Boga koja je sijamen Isuse. Amen, tu te predaj nakova staje. Tu te reči neme, tu ti kalemena dela, svako namborba, te prde dela, ko more zabora ne. Isuse, tuđa ne, da budu narodu nam predstavili, da budu narodu dela po strah. Amen, dela da li se molina, Isuse. Te si milinetu, to kale narod ose dela. Te si milinetu dela so bolesija, jer dela na nepravo, ođavali ta vredu dok im sve dotaknina me dela. I ta nelam je bolesija, Isuse. Jer amen tutro da i ti sila roda, ti zaštita dela roda, te zaštiti nemen dela. Hvala te dela, so starodinđam, Isuse. Tu nije bolest dela na čardanu pramente. Tu svako tereta menda velja, svako bolesti dinđana menda, Isuse. Amen molinato dela. Amare kerende podjednako djevla stari nenge. A so sapkajda, so sapkajna djevla. Da ne je šukani te djevla kokera. Da ne djevla je mir. Da ne djevla je pustetka djevla. Da ne djevla Isuse. Je šukari pet. A šta sva vela djevla su na ne šukari. Amen moli na djevla to radi. Заповеди на Исусе те навести. Се срушени, Господе, непријатели. Те си иде свако дела. Свако намера која дела, а на не тута Гајо намере непријатели се. Веравај, Господе, делување улесно на А те благослови не дела маречера, мир, а маре удара дела, а маре неки браве дела ко те спунени. пипина, и заштита дела, то милост дела, амен молина да леше, те благослови не дела маречка вен, а маруно кони се, а маречиен дела, преко туđine Isuse me molinate da lese. Molinatu devla Предај слободане. метките, Господе, барече. Molinatu devla si boska. Ај, Molinatu devla a su saphenja, a su saphenja devla tuđane, tulo da devla to jačine, tu te blagoslovine devla, te zaštitine devla sve narodom kolajko bolnice devla, te vas de Isuse te džan se sastare, sa stepu maričere Isuse. Amen, molinatu devla i roda, ponizno, pa se ona džana Isuse, tu dodatni devla, tu bubinu da lesi, zaštiti nam je devla, blagoslovi nam je devla, a nam je mir, a ne be devla je mira marike leste Isuse, a ne devla mira so ne nade, tuđa ne be devla ode obuti napeto, amen molinatu Isuse, sa vena devla problemija, sa vena devla so na nešukar, amen šivatu te kova stari Isuse, tu te smilinete, tu te rikale devla pošukar, tu te rešine devla, amen molinatu devla so danko, i olese porodica Isuse, te zaštiti ne devla, te a ne jak mir, te oslobodi nelen devla, to svaka problem je Isuse, amen roda tut devla poliza, amen roda sasofenje, sasofalja, i ko tu luđine devla, i ko je internet devla na džanaka su provaljani Isuse, ali amen roda tuke devla, Освежење i tu devla te dotakne Вера, sapinje, Господе, те подигни. sekalen devla, olenge porodice, olenge kera, ta ne devla mir, te pazi nelengo sa stipe devla, te naveste devla molinatu, i blagoslovi nam sa imen. Amen, Isus. Amen. Amen. Ексарство магаото е кратмеге. Кја група бусметине бенге. Амен јако сметинар. Амен сјаме џибто односе девај, џибто заедништво и се. Ја бен кула на анаменде. Јако приметин џума да то проблеми ко проблеми на неки начин џаб. Али накам те чуада те кола. Одjelки каме нуек. И магалата е кратмеге ствар. Игаренко срце да ту мени njene девлесе, да ту мен припаднена со Господ. И магалата е кратмеге ствар. Обен дирини околен кола Исусај, кола Исусај на заедништво. Кола нели Исусај заедништво. На нело обен кола поста. И онако да припадини јек диве улес. Ало кола Исусај, ово колен онецар посла, јер наволинилен. Јер оле јако засметиненале. А веруњен да обегнеш ти кери ништо преостест. Никас. И накам. О Исус амаро Господ, о Исус амаро Кралјо, о Исус поразин џајбенге. И амен јам на власт
Исусе си. А ови власт над са, небом и земјом. Власти над силетаме и над непријателите. А мене нямам народу великога, силнога Бога Исуса. Амен. И керим тебе Исуса. Од девеал нека благословението ми ниту мене. Амен. Това молитве джар коле си сметне джар сапке. Мене мани ја маре керенде ти гарам. На само тут. Веќе самен. Наравно мола намени ке кес. Игаре на Ја маре керенде jer zaštita je donesi. Едно права ствари била заштитира то са. Примети джумала нападија. Те некако джарди са ве стварија. Те и сија не се неразумевање од ништо котарна на динајту. Уопште коленца ни нямко сродство, нити ништа, значи и клюведи се проблеми. Ајду дел перачава. Не белати на имени навали. Овен градини певуча. На мангелаква сметиниле. А мени нямам ко Господ, а мени нямам ко заедништво Исуса. И ова два увека, али врадуњето ме надалесе. Радуњето ме. Јек старва кери да влесо лафиджи ке да нането мен ке проблем, испитувањето ме дали не девла. Дали разумене нема се мангалтио? Ja. Значи, ке си проблеми, онда мени няма девла, бао, са сигурно вај знак. Јек дел тоа маро заедништво девла. Ке си имаме проблеми. Ало Исус пенџаџи ке, колото мен проблеми, јесте ваки жо Исус, али џи ке мадера. Пази не ми се ваке, меѓу ке надвладање, чумо се ваке. Надвладање. Джено значи надвалафи. Влад, ови владари, о Исус, надвладинџа. А владари джа не нали со, значи, ке владини, ке наредини, ке ов са под контрола лесо, ке ди силе власт, ко са. Двајту деја. Исус. Значи, мадера. Ови силе, о проблемите перла вер. Ако вола вер да, маде капира. Ови то деја. Ови најгор. Најзорам. Амен. Але се слушам, да. Исус, анав. Анав Исус. Конав Исус. Конав Исус. Нека пера свако противлjenje. Конав Исус. Неко ступини свако противлjenje. Конав Исус. Свако дух со везуини, нека кнат одвезунјава дух. Која везунџа одвезунјава дух. Ава дух нечисточе. Е перал Конав Исус. Конав Исус нека вло благослов која ќе. Амен одвезунја свако свеза која ќе. Конав Исус. Конав Исус одвезунја свако свеза. И перава Конав Исус сасуј кери. Конав Исус сесо. Нека вло благослов. Конав Исус сесо нека вло благослов која ќе. Ко чаве. Ке се босе. И ки боски и ко бобаре. Конав Исус ставила вас, адја слобода. Адја свеза те перал, Конав Исус сесо. Конав Исус ставили свеза, која пандли Господе, те си дълпе ко себо, Конав Исус ки си дора, те перал свако свеза и слобода тавил. Конав Исус, нека перал сао, која со и кери Господе. Конав Тло Исусе, на неле право. Туј њан девела кале кересу. Туј њан кера кале нардон, а туј њано господари која кера кале дживде нардон ги Господи. И ке се босу, и ке си дорако, ке боскако, и ке бованесу. Туј њано ленго девела. Туј њано ленго девела. Туј њано ленго животи, туј њано ленго са, Господе, ко са. И ко будучности, и ко далje времена, Господе. Туј њано ленго, Господе. Амен дикав дие, Господе, шукар, која кер, Господе. Дикав доброта,
Нека веселје, Господе, колко е, Господи. Нека, Господе, о Чудија. стварија кола ту вечини џан, Господе. Кола кадика и кола ку живина заедно, Господе. Слава некој туке, Господе. Алелуја. Благослов, Господе, шукари пе која кавлко потомствија, Господе. Тако вен генерација колко е кер, Господе. Алелуја. Овен генерација која напо. Алелуја. Која навис, која навис, Исус, Исус, слава некој туке, Господе. Која нависус саперова, која нависус сарушин, која нависус савло шука, која нависус савло милост и савла благослов. Чисто срце, Господе, некој колко кер, Господе, а со анатло, Господе. Штар, Господе, која корјек срце, туке Исус. Чисто срце, туке со кваке. Алелуја. Шетара. Хера. Исус. Ти ја, О Дух Свети тол, Господе, колко акеру присутна. Ко ствари онеки, Господе. Ки постелина, Господе, те наштовеле, Господе. Тол присутно, Господе, Твој кате и ко свако тело, Господе, ко армање, Господе. И ко телевизор, Господе, која, Господе, и ко Тебе шена, Господе. Туто ме те увек, ко саоствари, ко со пипиненапе, Господе. Ко саоствари, то Дух те обливини. Тој лебдини, Господе, тој Дух, Исусе. Колко акер, Господе. И посвети најмент исте туке, Господе, те благословуваме. Посвети најмент ки сила ко помазање, присутност. Ко са, Господе. Алелуја. Тебе шена, Господе, тој Дух тоа. Божи винџа. Тој Дух, Господе, кануи промена, Исус. Кото Дух, Господе, пуштео пе, Господе, те учврстини пе, Господе, те газини пе, Господе, те пирол пе, ко Дух Тво, Господе, ко натло Исус. Алелуја, џенаја да кавало шукар, Господе, кога нам. И џенаја да кавало шукари пеа вала, Господе, е на веста Исус. Алелуја. Амен, вероњај дихаја вако Исус, Исус. Алелуја, алелуја, Исус. Узвисинајето, Господе, славинајето леси, Господе. Кади хаошу, кади пепо панкер, Господе, благослови, планина, Господе. Алелуја, Господе, Ту ти си ту шукар ствари. Ту ти си ту благослови, Исусе. На желинао проблема джар ти кери, Господе. Алелуја. Желинај, Господе, джар далите на веста Исус. Слава некој. Алелуја. Амен. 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 Јакове. Амен. Амен. Алелуја. Амен. Мира да Завесу испуни джар. Облако духа логос. Завесу духа ти. Посети ми пе завесу присутност и завесу духа. И заповеди нас со непријатели му книни, Господи, на неле против право против амендете вакери ништо, Исусе, нити против амаре, Господи, а дале се со Торат свето код пропини, Господи, и Торат свето, Господи, хабино, а си амари заштита, а сомаро спасење, а сомаро проштење, а сомаро благослов, Господи, и а со тан те шајте прилазинато те, Господи, те шај слободно те приджина, кото престо благодати, котара вола шукарипе, котара вола урешење, О излечење, Господи, котара вола благослов, котар хавдела олења Духа Светло, Господи, и кола перена, Господи, внутрине, и перена, Господи, иле, Господи, и перено хера, Господи, е хавдел, Господи, присутност и сила Ти, Господи, и темел, Господи, плодови, благословија, около со ту планирина, около со ту желина, Господи.
Ти силата, помазањето, узвисинаето со savremenja, квалинаето со savremenja, jer i njan dostojno te primini slavu, čast, veličanstvo, pokloni najmena go licetlo, amaro Gospode prema Tute i daje Gospode slava, daje čast, daje veličanstvo Gospode, a da le se su njan pobedniku, a da le se su njan životi, a da le se su njan Gospode dvakva blagoslovina i činina je Gospode. Kvalinaето со savremenja, uзвисинаето со savremenja, со njan među mene Gospode. Sonjana kad te prisutni, Gospode. Sonjan blagoslov, sonjan sino, sonjan baro, so ništa na šti nas opustite, Gospode. Sonjan, Gospode, osloboditelji, Gospode. I ovakva je, Gospode, umorno neke raje, to jako, Gospode. Ovakva ke raje nam borbento ven sa ste, Isuse. Ovakva ke raje, te diheno nardo na tuti i te prastan, Gospode. Jer tu njano izbavljenje, jer tu njano pomoć. Zauvijek, a со целокупно светло и нарастай, Господе. Само Ти до на колестара вало помоć и избавлjenje. A nam sinmo varo koleste, ništa na ti nas uprotoleste, a na Isus kolemen slavi najveronja. Hvala Ti i slava Ti, a so sav večnost, Gospode. Amen. Amen. Aleluja. O, Isuse. Gospod Bog. Silno i jako. Aleluja. Dalo si Ti nenadva mire da vlesu u sare. Dalo si nenadva prisutnost. Jer ova oblako prisutnosti i pomazanja hvala onda emanušeš u srce raki po mir, a raki po utočište. I оманујште ги хала да се остварја ништавна премало квасо од девел. Ови нешто со Исаса со држанка угиља, оја менгеса. Амаро снага, амаро и заштита, амаро уопште амаро дах која живи на Господа менгеда. Неко возвишено е страна, а со современја. Amen. Ништо ќе ли камен, ако neka spolno me prenesi pitanja šukara, ako na prinjao prelja preko internetu njam. Blagoslov, pozdrav i da vleso mir, i da vleso blagoslov na tu mare, prostorije da rikulinjen i ikeren tu mene da vlaje, sačuveno na pomazanje da vleso na tu maro život. Amen. Delne blagoslovene Srge. Kad je kamen. Pozdrav, delnika blagosloveni.